orada. Öngeden uçar, zirli gider aldığında. Konvarda, boldur kalacak, azur kalgın var bunda. Körde bütü konu kesin, gütmeyi tosun sıybolar yapı orda. Asır, ben bugün sizin karayalım. Hey, niye? Ben avuttur ben. Tıbağı bıt, tıbağı. Ben ptil bat, tıbağı bıt. Tıbağı da sak buldur. Skoryo azmandan bir birlikte şahısı. Bıra şakırdır şimdi, avuttur tıbağı bıt. Seni ben kimdir diye var? Ben bu sarı gelin. Ha? Ha? Kırt. Şimdi, kaç karaymışlar? Aksayın arası mı? Ya. Bir yerden almaya koy. Neye? Komisyası köp, köpüsü de kalat. Komisyası köpüsü de? Ha, abi gitse 500 dakika yolu sayın. Kurun bırak, ayıp at demel. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Қасыр. Не қыз? А, біздің үйде жүгірмек бар ғой. Мен балам да. Мүлдем тіл алуды қойды. Соң бір жақсылап тұрып, бір тәрбиелейтін бір кітаптарыңыздан болса. Бір жақсы кітап беріңізші. Тәрбиелейтін. Мағыналы түрде бір тәрбиелейтін болса. Қазір қарап көрейік, болу керек. Ой, мынау қалай? О. Жақсы келе, жақсы тербес. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Аттим папа! Аттим папа! Тұраташ көздеп алайық, не асып тұрып отырсың? Аттим папа! Кедергі жасамаса атсынды. Ой, папа, аттим, ат! О! Кеді, құтты болсын. Ит! Ит? Міне, көрдің ба, саған ит атып бердім. Күші ит. Ой, папа, аттым, ат. Аттың жоқ ма, қабыңды жүгіретін, аттым. Жүгіретін ат? Иә, қабыңды жүгіретін жылқы, ат, ат. Сондай атты тұрған жоқ па, қабыңды бір? Айттыған жоқ па? Ат жоқ бізде. Е, не, айтылған нәрсе орында істелмейтін болған ба, не? Ұрмай? Е, уақытында істелмейтін болған ба айтылған нәрсе? Аға, мияқта маған ұрып атыр мен, аға. Шақыр. Кесіңіз, аға, ұрып атыр мияқта мен. Е, е, е. Көресің ғой да? Көреміз ғой. Көресің ғой. Апаңды қосып шақыр, апаңды. Мені қорқып көрмейді. Не болды енді? Не болды саған тиісіп? Сенің інің менің машинамды қарын тазалау үшін күнделікті жұмысқа тұрған. Соны істемей жүр. Жігіттер, кеттік е, мыналарды сипсақ па? Солды әңгіме болды ма солда? Кеттік е. Арғы жағалау, 300-ге, 300-ге алып кетем, 300-ге алып кетем, арғы жағалау. Арғы жағалау образ ба? Е? Үш теңге? Үш жүз. Кет, кет пен. Бүн. Бүнден бе? Кетка. Тұқта, тұқта. Мен де барам. Кет. Ал жағалау. Үш жүзге. Үш жүзге? Кет. Ассалаумалейкум, кефирма, эфирма не ма, ауа? Кім көке? Ау. Кімсің сен, не керек сізге? Жағдай түсіндірейін саған бірден конкрет. Мына да братишка бар ғой жұмыс істейтін. Әдейді жұмыс жасап жүрген братишка бар ғой. Жүргізуші ма біздің? Сол кім аты кім еді сол братишка, ауылының баласы ғой өзі конкретно. Сол короче анау напиткіге андай қоржық-поржыққа жұмсап жіберген ғой мына арада братан. Соның бәрін деген қалаға ауылға барғанда
Ya ол біздің жүргізуші ғой, қайтеміз енді. Я жұмсап жүрдік қой, сол орнына братан, братан бар, соны жүргізіп пеш тіне кеттім, конкретін бір өтініш. Аға, кім олай болмайды, аға, болмайды. Қалай болмайды, конкретін рух. Жүргізе алмайсыз ғой сіз. Я жүргізем, а так ауылда бар ғой, Нұрлыбек, Айдарбек дейтіндер, туған күндері мен конкретін жүргізіп тастаған мен. Мен өзім дейтін ауылда дейтін фригол тастағанда дейтін қырып тастаймын бәрін. Я бол, бол, тәуекел, тәуекел құрсын. Бұған да шүкір. 5 секундтан эфир 1 2 3 4 5 баста эфир. Қалайсыңдар, амансыңдар ба? Ауырмаңдар, мына телевизор не істемейді, а? А? Дұрыс канал ауыстырма, анау немене бәле жазуларда тұр. Жазу шығып отыр. Оқы, оқы, сол, сол оқисыз ғой. Армысыңдар, құрметті көрермендер, диман дейді. Я диман емес, сол сізге жазылған сөздер оқисыз жүргізушінің сөзін. А, сол сөзін, а, бұл, бұл, брат. Армысыздар ма? Құрметті, құрметті көрермендер. Сіз оқи алмайсыз ба не? Е, оқи алмаған да мен бірінші классқа барған жоқпын, братан, конкрет. Жарайды, жарайды, өз сөзіңізбен айта беріңізші. Не туралы айтамын мен сонда? Көшедегі авария туралы ма, бірден айтыңызшы. Е, давай, давай, давай. Ең алдымен эфирде қордағы лайф деп бастаңыз. Эфирде қордағы лайф. Айтсын не бермейші, маған өзім айтып тастаймын, конкретті бар ғой. Кеттік, баста. Бір сөзің ғой, братан. Давай, қай жерден алдың? Құрметті көрермендер, эфирде қордақ лайф, братан. А қалада машина соғыс баған ғой, соны аман деп бәрі айтыр. Аман тек соғысқандар да бір екі адам не жарақат алған, қалғанда аман деп, братан. Машинада деген дүние ғой, ол адам аман болса болды емес та, братан. Мен соны айтарым, көшеде абайлап жүріңдер, абайлап болмаса мұқтар әуезді сау жүріңдер. Расы аман бол, а так бар ғой, братан, мен жүрдім. А қайда кеттіңіз? Е, мен бұдан да басқа шаруаларым бар, мен бір районда бар ғой, шешілмей қалған шаруаларым дейтін, бірақ мен бірадан... Қоштасып, қоштасып, эфирде болған қордағы лайф көрермендерге рахметті, қоштасып кеттіңізші, дұрыстап. Мен ата атайын ба онда, давай, е, аман болыңдар, братан, Нұрлыбек, Айдар, братандар, бәрі аман болыңдар, ата, да, сендермен болған танчу ғой, онда не жатта тұратын бар ғой, кәтте жатта тұратын танчу ғой, конкретно бар ғой. Эфирде қордақ жейміз ба? Прикол, да? Аман болыңдар, аман болыңдар. Қордақ та жейік, давай аман болыңдар. Давай аман болыңдар. Е, болдың ба, жүрдің ба? Так, брат, ешкім жіберіп ба? Жақсы, жақсы, ей, кім, ей, көке, кім, күзетші шығарып жүрсін, есік кілтте кіргізбе бұндайлар. Стоп! Ағай, сіз осы бір шаршы метрге қанша аласыз? 800 теңге аламын мен. 800 теңге? Ооо, керемет. Ал мен болсам 400 аламын. 400? Сонда түсінбедім, сіздің жұмысыңыз неге менікіне қарағанда қымбат? Ты что, сен мен кімдеп тұрсың? Е, мен деген заңгермін, дипломым бар, қызыл диплом. Білімім жоғары. Менімен ойнайсың сен. Оқу керек, диплом керек адамға. Ой, не сізді? Қой, болмайды. Онда бел мен. Оқуға тапсырады жарым. Көріндер ма? Көріндер ма? Көріндер ма? Сау? Мен қарандер. Сау, мәстер. Сау, мәстер. Бәрін жабып, мен ұталмайсыңдар. Қатты үнеймін. Е, мен деген қатты үнеймін. Көзім байлап кетсіңдар, ойнай беремін. Ой, сенбейміз. Шын. Мен бірінші қазір каруселге мінем, сосын батутқа секірем, сосын машинаға мінем, одан кейін самолетке мінем. Ал сен ше? Нұрбұлхан шыдаш, бірінші жабылсын, бәрі кетсін, бөбеуінді жабай, содан кейін
таңға дейін екеумізден басқа ешкім болмайды осы жерде. Иә. Адамдар қайтып жатыр. Қайтып жатыр бәрі. Сіз секіресің ба, өзің білесің. Мен жерде жалтаймын ғой. Жабыламыз, бол, жабыламыз. Шашлады былай үстінен бір ғайып салмасын ба? Кешіресіз. Мынау шаш алатын кезде бірінші бас жуып бересіз ғой? Иә. Шаш алып болғаннан кейін де жуасыз иә? Аха. Екеуі қанша болады екен? Енді шаш алмай тұрып жусаң 500 теңге. Е, шаш алып болғаннан кейін жуған енді 500 теңге. Екеуіне 500-500 де 1000 теңге болады. А, шампунмен қосып жусаң не болады? Қанша болады? А, енді ол кезде шама қымбаттау болады енді. Құр сумен жуса 1000 теңге да. Ал енді шампунь қосатын болса, сол екі есе қосылады ғой, сонда 3000-ға жуатын болады. Разықша түседі екен ғой сіздерге. Ой, шүкір ғой, жақсымыз, жағдайым жақсы. Судың ақшасын қашан төлейсіздер? Мен судан кетіп тұрмын. 4 ай болды аламаған жүр, аламай жүрмін судың ақшасын. Жақсы, жақсы. Тез төлеп ол. 4 ай болды ғой, сотқа беремесіңдер, білесің ба? Қашан төлейсің судың ақшасын? Келіп бірден шаш қиып берсеңіз бола ма деп айтсаңыз болады ғой, танып тұрмын, бәрін біліп тұрмын ғой. Енді? Ең бірінші сіз күте тұрыңыз, мен бірінші мына сэстің адамының шашын киіп алайын. Сэсті киіп алайын. Сосын сені киіп алайын. Иә? Күте тұрыңыз. Қоянға тигізейін ба? Қаз қаз тигізейін. Келген жоқ. Келген жоқ. Қайда? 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 Бұндырып өлтірем. Бұндырып өлтірем. Тек соңын.